MTV. Исәннәрмесез, дуслар. Қойнар қияш, емшәк жил, урамда ердәй еринді. Әйдәгіз Қозанның йылдызлы урындарын белгілейбіз. Жершілар қойсы урамнарда ере, ең көп артистлар концентрациясы қойда. Ошықлар біз, музыкал қойма кит парады, гидіғіз мен Назлыға Сынғатова, башылай біз. 15-ші позиция Илназ Бах Гузәл Идрисова. Ике есім бір ғойлі. Бұматыр ғойлінің традициясы бар. Отна сайын болалар білен яңа жерге баралар. Команданы ұллары бере. Шыратлашып аквапарк, кино, батут дейіп ұрын сойлайлар. Шулайда бақларының ератқан парклары бар. Ол Горки әме тұрманым. Жүршыларыны көресігіз келсе, бірге маршрут түзігіз. Язда шешекке күмілі олмағаш бақшалары Қызарып та, оланып та, үлгірі олмалары Паралмадай, паралмадай, яшигәлі сейілі Мәхәбәт бақшаларында сүйір осқа түрініп Паралмадай, паралмадай, яшигәлі Шешкәләрін салқын тұра алмасын Бір кескен олмай олыған мұй бұл өзірге ясмасын Паралмадай, паралмадай, яшигәлі сейіліп Мәхәбәт бақшаларында сүйір осына түрініп Паралмадай, паралмадай, яшигәлі сейіліп Бақшаларында сүйір осына түрініп Сені бір алма, мен бір алма Бір-бір бізге өскен біз Яшылық язылып Паралмалар екені біз Паралмадай, паралмадай, яшигәлі сейіліп Мәхәбәт бақшаларында сүйір осына түрініп Паралмадай, паралмадай, яшигәлі сейіліп Мәхәбәт бақшаларында сүйір осына түрініп Мәхәбәт бақшаларында сүйін асқа түрініп Паралмадай, паралмадай Матур қатын-қыз, бәхетлі қатын-қыз Рамил Аймадзинов полиглот. Яратып яңа тілләр ирәне. 12 тілдә жырлый ала. Сәләтле егетне шит илләргә еш чакыралар. Әнде шит илдә барлыкка килгән дуслары Рамил янына Қозанға кунакка килә. Жырчы үзе беренче мәртәбә башкалага килгәч Кремльне күреп шакката. Шуңа кунакларга да аны күрсәтә. Қозанның тарихи җирләре белән таныштыра. Әнде үзе генә вакытны уздырса, тыныч, кешесез урыннарны сайлый икән. Ялтыраған күк езіңді Жүр яздым сенің назлы ісіміңе
хыялымда. Сүрәтең һәр вакытта күз алдымда. Кайда жан дилем, якты күз нурым, сөйкемле жаным, минем язмышым. Кайда жан гүлем, якты күз нурым, сөйкемле жаным, минем язмышым. Кудайым, инде безне айырмасын, мәхәббәт бар икәнен онытмасын. Мәңгегә күңлебездә җыр яшәсен, бер кайчан сөю хисләре сүнмәсен. Кайда җан гөлем, якты күз нурым, сөйкемле җаным, минем язмышым. Кайда җан гөлем, якты күз нурым, сөйкемле жаным, минем язмышым. Кайда кулар, кайда алкышлар, таралсын моңнар, кайгы сагышлар. Кайда кулар, кайда алкышлар, таралсын моңнар, кайгы сагышлар. Кайда жан гүлем, якты күз нурым, сөйкемле жаным, минем язмышым. Кайда жан гүлем, якты күз нурым, сөйкемле жаным, минем язмышым. Кайда кулар, кайда алкышлар, таралсын моңнар, кайгы сагышлар. Кайда кулар, кайда алкышлар, таралсын моңнар, кайгы сагышлар. Сулейманова Шаллы кызы. Туған яғында яраткан орынлары бик көп. Қазанның кибетлерін ярата. Алдан планлаштырып, шопинг күннәрі ұйыштыра. Тұқымалары кибетіне бара, иркенләп, юзіме, тибына тұру келердей тұқыма сайлы, сәхнә костюмларын ойлы. Шираттағы маршруты Икея. Береді табақ сауыт, үй жиһазлары жия. Кибеттен пакетларын тутырып, тынышлап, релакс алып, үйіне қайта. Қызлар айда бейірге. Отырып арамадығыз нәлі. Шығып атын дейлер, достың бұлсын дегенлер. Бар дусларымы сезінің білін, бірге кешкен көргенлер. Бар дусларымы сезінің білін, бірге кешкен көргенлер. Күңілі түрлерімді ұрыр дусларым, дусларыма. Сіз бетен беріп тұрушы менің тұрмышларыма. Сіз бетен беріп тұрушы менің тұрмышларыма. Риске дос из яңаны алмаштырмаз дейлер бит. Кердейселер утқа кірем сыналыған дусларым бит. Кердейселер утқа кірем сыналыған дусларым бит. Күңелі түрлерімне ұрын дусларым дусларыма. Сіз бетен беріп тұрушы менім тұрмышларыма. Сіз бетен беріп тұрушы менім тұрмышларыма. We'll be right back.
Рамил Галинжанов әлмәт егіті. Одна зағы жетті мә, ғойләсін алып шәхәрдән тоя. Урмышлы ауылына әти әнисі йортына қойта. Мұнда Рамилге хәр нәрсе таныш, хәр нәрсе яқын. Рамил бақшада қойнаштырға яратмай, онысы хатыны территориясы. Рамил ират ішін ішлей. Узған атнада мінә плит кіжейген, хәзір иден алмаштырға дейп үйрей. Олары Рамазан әтисі яғында бітірілі, әкішкінәсі ойыншық синтезаторда ойнап, күйлер шығара. Күңілі рәхәт компанияда бар ғойлі энергияла. Исәннәрмізіз. Барлық әнилерге бағышылап, ұтыр әлі әні, яннарыма деген жан. Шигәлі тойғаншы Сүйләні сүйлі хәлләріңіні Тыңлый мәлі күңіл болғаншы Құларыңы құларым алым Тұй мәлі сенің жылыңы Башқайымы инәріңе қойып Тыңлый мәні маңлы жырыңы Янарыма Бір бұшат имәлі күңеліні Сен янымда бұған шақта мина Шунды рәхәт, шунды күңілі Құларыңы құларым алым Құймәлі сенің жылыңы Башқайымны инәріңе қойып Құңлый мәні мұңлы Музыкаль қойма хит-парады олға таба дәуам етті. Популярлар рейтингінде Ландыш Ниғмаджанова да бар. Ландышны қоя шыратырға боламын. Қозанның бүтін орнында. Олар ғойлелері білен планлар құрмайлар. Кейінелерді кішкене командирлары қоя деп айтты, шунда юл тұталар. Хәр уақыт түрлі орындарға, кафе, паркларға, кинотеатрларға һәм әти-әнилеріне қонаққа йөрейлер. Жейгі күнлеріні Горки әмәт паркында ұздыра. Иркен, балалар білен ел етір үшін ұңайлады, велосипедта, гера, скутерда юрибіз дейіп сүйлі. Хайер, Рената береді өзігіне де еш бұла. Яратқан авторлары Макнот, Мойес, Джу китапларын алып шыған. Бірлі-бірлі ұқы енәшеде не барғанын да көрмей. Китаплы Ренатыны көрсегіз, әкірінгіден дәшігіз. Сискеніп, я қорқып ұқ кетуі бар.
Шаймардантын клибына ықтибар етегіз. Ошық хауада чүрілген. Минзияр бетул табиғат құрты. Аулақ тыныш ұрынларыны ярата. Машиналар тауышы тыңғаш, кішілер еқлап біткеш парка соф хауасыларға шыға. Еділ бойларында хиялланы фери. Тағын бір яратқан ұрыны – урман. Урманға қышын шоңғыда жейін велосипетті жилдір бара. Өзіңгіне қоранғы жерлеріне өкіріге де қорықмай. Табиғат баласы Минзияр 9-шы орында. Назланадыр біз отырқан аққайын Сені көрмей яшәулерден Өзгәлін әмінім жарқайын Сенің қарашларың, қарашларың, қарашларың Әмін ұнатпамын, ұнатпамын, ұнатпамын Қарашларым, қарашларым, әмін ұнатпамын, ұнатпамын, Музыкал қаймақта тағын бір егітіні қаршалық. Айрат Ибраев. Егіт НКЦ хам Қозан яр бойында ял еті. Нұслары білен жиылып гитары, қыларын шиырте жүрлей. Мұнды ишырашыларының бірсінде жүр туа. Уақыға бұлайрақ бұла. Айрат гитарыда ойнап отырғанда яңа күй шығара. Тез гіне аны телефонына язып ала, екінші күні үк студияға бара, 3-4 сағат ішінде сүзлер таба, хам үр яңа жүр яздыра. Бүгінгі күнім білән Яннарыңда бәқітлі Құдай берді Игі бізге Пар қанатлы бәқітіні Үнне балыған Сына балыған Сен менің пар қанатым Өзімні кейтіп Сені ғымірлікке яраттым Ғымірлікке яраттым Өзімні кейтіп сені ғымірлікке яраттым, ғымірлікке яраттым Еңлігені де
Тұрмыш күген иңлерді бар қонадылар Икәу тигіз отлағаны дағы Ялар ұлпар адылар Үнне балыған, сына балыған Син менен бар қонадым Өзімні кейтіп сені ғымірлікке яраттым Ғымірлікке яраттым Хит-парадның тағын бір қатнашушысы Лилия Хасынолова. Лилия Қозанға ғашық. Ең еш бұла тұрған орына Горький паркы. Ирі білен жетекләшіп паркта ирелер, оны орқылыға ұзып, Қозан яр бойына қадар түшелер. Романтика ди Лилия. Мені шылай тұрып хисленіп үргенде, тонып алушылар да юқ түгіл екен. Олар білен Лилия бик тіліп, исенләше, хам фотоға түше. Шешкеге күмеледі Языларда табыдың сүйгенім Язларынан Исіде, түсіде, сүйуден Тұрғанын білмедім Бар дүниян Шешкеге күмеледі Языларда табыдың сүйгенім Зисле хәр фасын Асырдан тұрадыр Янымда Син болсаң сүйген яр Құшларыны ұсыдырып Оладыр Язларының Исіде, түсіде Сүйуден Тұрғанын білмедім Бар дүниян Шешкеге күмілді Языларда Табыдың сүйгенім Язларының Шешкеге күмілді Языларда табыдың сүйгенім Бар дүниян Шешкеге күмілді Языларда табыдың сүйгенім Фирдус Тимаев сізге орамда бір қошанда ұшырамайшақ. Өзігіне, оның енәшесінде гіл күшілі артиллерия үйрі. Я ғойләсі, я командасы. Фирдусы уақытны өзігіне ұздырға яратмын. Оның енәшесінде қар уақыт жүр, шайару, күлілер. Жүрін қобысағыз, әлі бейулер де болашақ. Қазір үк бейі балырға, қам Фирдус Тимаевны тыңларға тәғдім етем. 6-шы орын. Жимы юатып Сабырлық бір раббым Біз ялғышқан бұғай Бәр-бірі бізді жұлай ұғалтып
яз Дубайда болып қайтты. Дингиз, қойнар қым, Бурдж Халифа. Мақтады дейсіз ме? Ақсубайдан да матур жер юқ дейді. Ең яратқан орыны Еркешін ол ауыл. Еркенің шындай традициясы бар. Ауылға қайтса экскурсия ұштыра. Әкесі өмірі бойышлаген қырға шығып кіре, иніш бойларына түше, ауылдашылары білен көріше. Қызғаныш еш қайтып қына болмеді Ерке. Ол бүгін 5-ші орында. Ауқанда осы студентлар тулай тұрағында яшаген. Азат аны свиданиға Урицкий паркына ерткен. Берді Фазлиевларының қатта өз орыннары да барлыққа келген. Ғашықлар орына дейіп атама бергендер. Парктан соң Азат алсуын тулай тұрақ янында кафеда сыйлаған, үйіне ұзатып қойған. Бұл орыннарда Фазлиевлар қазір сирек керелер. Әмі ұзған сайын ностальгияға беріліп соғына алар екен. Жылдашыбыз Оджерше Хамдуна Тимірғалиева. Хамдуна апа мұнан 12 ел әлек дачы сатып алған. Шул елдан башлап, хәр ел жидішер ой боқшада яши.
күнер суытып, қор түш кешкіне қозанға көшінен. Қышларын әй соғына бақшасын әй ората. Хамдына басяғатлер бұй түтелерді қозынырға, су сиберге, шүп ұтарға әзір. Помидорларын, қиярын, башқа ешілшесін дәу үстіре. Әміне пионларын ойруша ората, оларыны өс-өс үйтіп күне соқылап тұта. Қысқасы, бақшашында хамдына баға теңнәрі жоқ. Жүршілер арасында бақшашылар рейтингін түзесек, хамдына па бірінші болыр еді. Әхит парата ол үшінші. Қазларында, кезілерінде, айрылмен тұсларым. Таш жылшыда жиылса да, бірге ешкен тұсларым. Дұшпаттарды күрләштіріп, жырлып ешкен тұсларым. Үшінші позицияда Гүзәл Әхмәтова Хәмилшат Яппаров. Башқарушыларының Қозанда ерге әлләне уақытлары юқ. Жүрлыйларда кире Башқыртстанға қойталар. Илшат біздің аквапаркына Бауман Ураман Қылшариф мәшітін ярата. Әгүзәлінің Уфада яратқан ұрынары көп. Жиді қыз фонтана Мұстай Кәрим Салават Юлаев хайкәлләрі янда ерей. Тонға қадар три инструментал ансамбль концертларын қорай екен. Әлігі пар болатнада екінші орында. Шам дегенде, бір сөз жетті ерекке. Назлы жылы сөз дауа, ерек башы ема қабатке. Кепсіләні дөп-дөп ерек, ерекке сүйу керек. Үзіліп-үзіліп сүйемі дейт, әйтәлі ерекемі тезірек. Ерегіңнің ешігімі сүйу, бір күн келіп шоқыса. Сен бақытлесің кешесің, ұшары құштайы талпынса. Үздік түшім дегенде, бір сөз жетті ерекке. Назлы жылы сөз дауа, ерек башы еме қабатке. Кепсім әлі дөп-дөп ерек, ерекке сүйу керек. Үзіліп-үзіліп сүйемі дейп, әйтәлі ерекемі тезірек. Сенәлі дөпі-дөпі ерек, ерек әсію керек. Үзіліп-үзіліп сүйемі дейп, әйтәлі ерекемі тезірек. Жәмәғәт, сіз фото ауға шығарға әзір мә? Қазір Ришат Тұхватулин ерей тұрған ұрынларын әйтім. Ришат ол біздің спортсмен егіт. Мектепті оқығанда ол кроссларда қатнашқан. Қазір шулай ол қар күн үйгіре.
Паркта бұрын түбігізден үйгіріп кетсе, ортыннан шапмағыз, тұта алмай шақсыз. Ришатның яратқан ел иті ұрыны ұл именлік паркі. Берде ұл тұныш күна соф қауа сұла бері. Ришатны шылы Қобан көлі бойында да ұшырата аласыз. Берде ұл ел иті әм үрдеклер ашаты. Ұлым әхәбәдім, сафлық білән бідім, жырларымда яши тәуге яр. Үткенлерді қалан, сүрмәс үшін янған, қиялтыларыма табына. Зәңгәр күлмәк киген, зәңгәр гүлләр сүйген, зәңгәр күзілі қызын. Жүршіларының ең ұратқан локацияларын белгіледік. Қазір шоу ұрынарда еріге қам өзлерін фото объективқа электрессігіне қолды. Қозан ұрамлары бойынша мен саяхат еттім. Есімім Назлы Гүрсінғатова. Исен сау болығыз.